Kere ayera eigenlijk e tabata mas bien un alargamento di e proceso pa no yega na un votacion pa cumpli cu trahadornan publico principalmente. Pasobra e ley riba su mes, e esencia di e ley ta pa trata indexering, manera bo sa gobierno a logra 29 di april pa yega na un acuerdo cu tur e trahadornan publico pa trece un aumento substancial pa nan cu ta wordo parti den dos fase. E prome fase awor aki, e di dos fase na januari 2025, cu nan ta ora ey aumenta, bo por bisa 11.7% ariba nan salario, cual nos ta kere cu ta husto, mirando e poder di compra cu wordo perdi. E indexering aki ta haci e trabou eynan pa krek nan op y duna nan locual cu no lubida. E grupo akinan ta e grupo cu gobierno di Aruba a yama riba nan durante di pandemia. E grupo akinan ta e grupo cu a para solidario cu gobierno di Aruba, pero tambe cu comunidad. Corda riba polisnan cu ta riba caya ora nos tabata paden. Corda riba paramediconan cu tabata den hospital trahando duro ora cu nos tabata paden, ora cu tatin lockdown. Duaneronan cu si mester a keda riba trabou. Esnan cu ta di Saba, fundacionnan cu a percura pa nos grandinan. Dus nan ta hendenan cu bo mester considera y tambe aplica e ley akinan pa nan por ricibi locual cu gobierno a propone na nan. Den e ley aki tambe bo ta haya cu fundacionnan ta haya un 2.8 miyon cu ta wordo poni pa nan. Anto e fundacion e ora e tin cu zorg pa esaki yega den e salario di trahadornan, pero tambe bo tin e reparatietoeslag ta wordo aumenta, bo tin tambe pensioen di SVB, nan esun cu ta cobra di SVB tambe lo bay wordo aumenta. Y mi ta kere asina e gobierno ta purba awor aki di duna bek na e comunidad eigenlijk locual cu bo ta haya na entrada. Ta asina aki cu ayera a bay riba si gobierno a trece medida, a cobra belasting. Un pais sano ta di su belasting e ta distribui den su pais e placa unda tin cu bay di carretera, school, etc. Aruba awor aki pa 2 aña consecutivo tin un budget, un presupuesto surplus. Esey ta significando cu nos ta haciendo e trabou di uno di controla como parlamento. Nos tin halfjaarsrapportage, voorjaarsrapportage, najaarsrapportage, algo cu antes no tabata e caso. Nos tin control di gobierno, cuminsamento di aña, mitad di aña y tambe na final di aña, pa asina nos tin bista kico gobierno ta haciendo, con e ta alocando e placanan di pais Aruba, y bon mira cu esaki a resulta cu bon maneho di gobierno den surplus 2 biaha. Si nos sigui e direccion akinan, nos ta yega e meta di baha debe di 79% pa 70% den mas lihe cu nos a premira. Dus esaki ta positivo pa pais Aruba. Y den e mesmo linha di pensamento aki, e voorjaars, of tenminste, e supplementaire begroting aki, baha eu que un resto di placa, ando e gobierno a bisa cu esaki ta bay back pa trahador publico. Dus esey ta e esencia eigenlijk di reunion ayera, pero el a bay di tur skina, el a bay den eigenlijk politica partidista, el a bay riba politica personal, pero riba e esencia y contenido mes e no a keda, y nos a keda te cu 2:30 marduga ayera den sala. Sin embargo, mañan e reunion ta continua, e ministernan so tin cu papia y contesta pregunta cu wordo haci pa bin un votacion. E importante ta pa pueblo y vooral ambtenaarnan mira e reunion mañan. Mira e reunion mañan pa bo wak cua ta e parlamentarionan cu ta para hunto cu bo pa bo ricibi locual cu bo ta merece, pa bo haya back un parti bo bisa di poder di compra cu bo perde. Mañan ta importante pa tur e ambtenaarnan, pero tambe e pensionadonan, pero tambe locual mi a lubida ta importante tambe gehandicapte uitkering tambe ta bay un aumento. Esnan cu ta ricibi gehandicapte uitkering. Indexering esnan cu ta cobra bou di 2500 florin cu ta bin a traves di reparatietoeslag. Tur e ciudadano aki mi ta haci un peticion pa bo mira e reunion di mañan djaweps, anto pa scucha con ta bay ta e votacion di parlamentarionan y kico ta nan rason cu nan ta vota, sea pro of sea contra. Mi ta kere cu esey ta importante pa e pueblo cu ta scoge parlamentarionan mira tambe si en berdad e parlamentarionan ta para na nan banda o si ta para na e banda di haci politica partidista y politica personal, cu eigenlijk ta hiba nos na un decadencia y no ta hiba nos na e progreso cu nos ta buscando pa pais Aruba.